Social media viral wngwi tongo tabuk Remi Debbarma bini mokol phatitwi phatitwi wngjak, mokol barijagwi bo tabuk social media post khaina nangkha, kosto wngsukha hinwi bo post khaina nangkha. Tei Tiprasa kha gwnang maya gwnang rokno bo help sana nangkha. Ang help nango norokni, please help khaibaigadi hinwi bo post khaina nangkha. Ani mokol barijak, dakti treatment khai maya khai phatinai hin sajago hinwi bo post khaina nangkha, kosto wngsukha hinwi sakha. Hwnkhe bo aswk khe mokol barijagwi bo tabuk kosto wngjagwi bisina kwlaijak bo je Tiprasa rokno help sana nangkha, hwnkhe phaidi kisa misa chubalaiano. Tai kaisa social media aswk khe viral wngwi tongo je ADC o ex-officio no chakri manmani omo twi aswk khe social media viral wngwi tongo. Je Dhananjay Tripura bo post khaikha MDC ni je hamjakma bwrwi bini babu chakri mankha ex-officio no bisingo hinwi bo post khaikha, bini para hinkhe Gatsing para phung. Gatsing para biyang sai bangkha Dhananjay Tripura sai mansinai, bo MDC ba wngkha tabuk, Dhananjay Tripura sai mansinai.